recording o recording viral ang khang khang ke o trai khorong bisal bai pohor tirpra ma makano o bisal bai pohor ni tam mukhang dam tong ma tirpra o tam dam tong phuinai rong ni ang seta viral khaina lekhamu phuinai rok no highway rok nor nai tong kor kotma youtube channel phari hangke belai khino je social media se sini tirpra o je sini tirpra sarong ni bisingo onai samjanani je hamia donation khaleman jaga o sing belai khino nuglani nangkha belai khino sanga tamoke odre pot kokno sing nuglaikha odre pot kongno salaikha tai jottono janija account ba youtube channel tike sing salaimani nungani nangkha janija opinion ja remani nungani nangkha tamoke sing ngoro tabo ang sanani phaimani ngangka obahaise nanedi je tabo sing jottono saimani tongo je sinio je Kiprasani bisingo hangke dongor channel no sobse number 1 ngi tongo tai bono no follow khani bo bango tamokhe je sini sarja kop bo je kok samani tabo je buni je video tike ang viral khlainu mani joma hai voice recording khlaimaro ang khananyai ang sino kisa bkhawo sajai hino matongkha karon bongkha o je tipra sarongni bisingo channel kotor ngani abo isisa ko ya khazan taute bohuk song abo ang kotor ngana nanyai abo kalai sake kotor ngi mia bahut sacrifice khanya nango kaisa subscribe je asek lak karinani abo lukuni hamjamu nanyai sungsai manani nango tamokhe tabok sini je dongor tv ni je founder owner sar jacob botabok oba haike je kok samani nugunyai ani bakasrno ekdum tamjena hai ekdum tipra sangni ese sini bisingo oba hairok ngan nyang kispono wansogi mia ekdum khabai thango tangi khabai tiniani nanedi sungje youtube channel account khanai jotono video sanbanyai jotono janija account nokhe janija opinion rani chengu abo sung sabno serengba sung jara chikon jara obahai account ba youtube unar ngene sung saluk laima nomo sung koto channel no nanyo serengbu tai tabuk jodi obahai je slengwa dog je asake chitra bukur no hori thangka hangke asuk je kotor channel ni unar obahai ngangke sung belai kheno khamo sung oma hero ni wan somaya je oba hai roke silang wado nongkhara nanghnai tamokhe khanya tong tabung ka social media ni jug tabung ka sung sanani thanga angka businani se tugo o je net ngai je phaimani omo sung phun tui tongo aska phun tui tongo sung phun tui tong angka buisno jori track khaika hangke follow khaika hangke sung maija sai tong tuida nung tong tam khai tong suno buijok tono o account tike sung gmail tike rongi mano khazan takte bohukso sung abono bahut sadhan tonani nango khazan takte bohukso tabung din agini helia tabung kha nogo tongko tuino bebak sara dunia tamo solitong abo sung naimanani nango tamo khe ani tini belekena bkhabaikya je sini sar jacob dongorni unar bo khoroksa oba hike kok sakang hangke sung hai borok chikon dok sung tamo wansomani nangjinai karon sung bono follow khlai bono serungo jate bo haike sung lak je subscribe ti mano hnei bono je sung serungi tong hangke bini thani serungjanai sung bahut no tongo tamni bai hangke bongkha lak je subscriber tujak ngangke sung tuini nyang musung lo bo haingi nyo abono sung bono no follow khlai tongo sudo sung simia sudo sara tiripurani jara tipra saro dongor channel no hangke belai khina nyeibo bango tai bino je sacrifice bino je lukuni hamjangmu je views mama nomo bini je simani hekaba bini je explain knowledge tomani panyo boss jortoi malik ngai je subscriber kabang tini malik ngani bo nango kintu tini oba herok je bini silangwa dok khnawana angabo wansung mi khazan taute boso belekena hard ngo je sini sinai nungmai borok oba hai roke je viral lengkhang hangke
oro tekse bo kok saka je pohor bai bishal hini saw porok tamo tong obahai korok saw asole sung obahing jangnaya sikon borongno sung kuno dino sikon hangjangnaya sob somonyo kotor ungnai rok bo sikoni simise kotor ungui thango kotor ni no kotor kuno dino ungui miya kotor ungnai rok kotor ungu hangjangnai rok hangke sikoni simi je tor nainyo sehno kotor ungu tei abaganyo sung pokjangnaya sung 1 class porimani no sung ase klai saka romjangnaya o 1 class porimani om sobche sini nangmani sung aro sung abcd ingtheng chotto sung srngi phaimani ajaga sung first kolom romani abo sinini suru ab sinini study ni sobche puila nung khata kolom romani tai abo sinini yapiri sekang abono nung kokno pokjanaya tai aboni bagenyo sikon borno sikon tanudi kotor borno kotor tanudi sikon no kotor kotor no sikon raja no bikhari no raja sungomo saibo mani tongo sungtabu net ni juk ang banwi bo kok saya sini je tongmani hisabeisi abagino kebo sikon kotor kan ujanaya hajingen ka sungjotono tiprasa hningai se wansonani nangu ang ye surita manai sing hamjangmani se bagnai nangu je samjana haimya ngainai je sini ta pohor chongo tai podre pod bengalur rogok nai te buni joto lukurokni je komen ono nuglainai oro belenyo tamni sasinai bobo video rekha bo thaisa kokbari rika oba ke nuguinai ang je wansonani nangtaka hasan takutai buksong sungoro kaham ke businan thangke sing hanya saya subalai mini tabung simiya tamoke tabok tamo nukjaka hangkangke nanya di sudo rang noti lagi kadan takute buksong sengrang tamo sengabo kahangkano saimanani nangu rang ka belanyo kotor sini second god hinjagi manu second bogwan hinjagi manu rang bai kuno mayah mani kre buri rokno aseng nai thok busuk hamjak lai ruthalai sela siklaro tai orang no hangkangke buri rok ser thari cover nani nangu norok thanai je social media rok viral jaro nukna loki hinnya khulumbai maro tai rangno je loki hinai rok borongni obostha tamung bongkha rangno khulumani ba satraisok khulumani ba tangai tabuk bini jel tel logo khatogoi tongani klaikya apaganyo rangno loki hinjanai buya soni hinjanai buya tai rangnong kha bahai ke tei tulnai abo sinani nangu aboni bagito tini nukjanani nangkha je sini manai samjana haimyawo sini tipra sarok busujor dikhe saya sugya hanjise sini tipra sarok belai kheno bigramang tongjabai mani hapino sini tipra sarongka belaino khagnang mayagnang bai jotono khoksa khongnike je manai samjana na khairu jalainai donik thailani nangja jawu tai sini tipra sarongka belai kheno bekhabok kalai belai kheno bekhabok kaham aboni bagino tabuk je druk khe nujage phanini nangka je bubagra tidulma baikhe subanani sirnglai jora tabuk tai singkabama jagaroko nuguibo tongo je subalai phelemani tai chubai phaike je da pohorno je obahaike isi sulaine ba da pohor tini obahaike kok sana nangane aba ang khawan sugi miya ge phaidi o da pohorni bidino isisa nanyelenge tabuk khaipuro boseng kuno da sakaba seng nong ni rang bek khari de public ni rang bek khari de seng kuno sa sakaba amte hamya ba hamton manthon bini mungwi chuba ma ba manthon seng kuno sa sakaba norok no ingke norok termania sengka je hamya saya sugya tongmani nokhangke subalanya ni abo belekino kaham kok tai druk ke je sini fireman bisoji debroma tipro ni sini eba abon cek kedeg ni sini seng subalai phelemani bo mujanani nangu tai sini da pohor tamo khlakya nor kisa o bidino bananya di bo boseke tam kha agini sini borno subai phai tai bo je borno subai phayu ora sini belai khono sumu kotor tongo o tino subai phayu o da pohor bo sabo o tanggaya sek hake subai mama klaikya tangai subana klaikya abo seng kebo phunu share nai kri khajang daute bukjong sengnanya di
bolo sobai tongo thangai tongo social media viral leng tongo karon boni je bini ব্যক্তিগত bini dehara tamongui tongkhana bini bokha tamo wansogui tongkhana bo bhaike obake sobai mangkhana bini nok nukhung tamongui tongkhana bini bihik bosa baike choli tongkhana bo tini nok nukhung yakarjak tai bunyo soba mani mangse bini social media o viral sung nungmani nango sung tai bini bagai bo sung cinta khlani nango khajung tabotai boguk song oba hai borok sung 100 janani bisingo sung ma sapono tikhrai manani onek dai nangnani nango tai oba hai borok je bini bokha baike je samung khlai sobai tongmani orobo tini joli jaginai je social media o bodre portla puro burnani nango jakha sung sana thangkangke bono to ara soba mani nugnani nango tamokhe jara je social media o ongthung jara video viral khani ongthung jara o video no nuguinai jara comment thasa thani kok sanani sikang borok kisa wan sonani nango tamu wan sonani nangkangke nanya di je da pohorngka bo asake sobai tongo nung thikno nung salchano je haimya sayani logi thanginai nung soba oi nai di tai da pohorla sala salniya ara haimya ara saya ara sugi hangke bo ebak jagano bini parisa jortoi bo help lai tongmani singmani nango tai comment khlailayo je rangsakha ranglaikha podre pot hisab gondagolung laikha aba heroke phuntai viral nanyani ro nango tai jodi nung salsa soba thanise asike sak tharini nung thangai me hangke da pohorle bordin je sobai tong hangke sobai tongmani bisingose botabo tamo sajana na hangke araro bo boi comment sajana nango video samjana nango aba hangke jodi nini sago oba he kala hangke nung bobtei ma tong hamu সময় মতে মাথুয়া সময় মতে মাসাইয়া সোবানা হানি খাঙাকে নংআরো মন মানি খাইজানাইয়া হাইমিয়া তামো ওয়ানসক হাইমিয়া তামো সান বহর তালাঙ্গে হামনাই না বেঙ্গালুর চেন্নাই হায়দ্রাবাদ আবসে চিন্তাং লাগানি নাঙ্গু তাই আ হাইমিয়ানি যে আয়া মায়া saya nukanggangke beseke bekha golinani nang abo jara mokol baithang je a haimia sayani gana nugnai bono saiman tai haimia sayani gana thangai mokol baithang nugnai sudo da pohor sini jara bororok video nuguinai comment khlailayo rang sakha ako sakha borok practical borok je a haimiani gana thangai janugui khina bini da pohor nugjak bini mokhang no nachignani di bini mokhang homni no somjajak haikaba bini bokha lumjak ke bini kok sama wahanyo selukjajak abake norok je social media rogo nongna update tomarogo lugui tongani nangna kintu bini jagao ang phunungka je kuno borok phunungka bini jaga soike hangke bo haikebo borok awge jamang khamo tabuk sajora bo haikebo sakthari samkhai mana jatong tini botangi pera sarnani nang abo sung belakino wansoktai angle hno oda pohorngka bo khoroksa tuse borogia bongkha mutaini rupung se bo borok ngi tongphani nango ang sau bongkha khoroksa ishorni obodansi tamni bagai botini nok hu khibi winai botini je jaga haimya saya suge jaga thangnai bo help phai tongani nang obongkha sung agi rogo kisimsa ba bible logo ba dromo rogo agini kokthai rogo sung khnawo je jisu je sini ishwar singse mohaike thangani haimya saya ara thangani nayo tai hamruo tai kokaham kaham sauni khnamani tabo kungkha kolijo o kolijoni bisingo sini tiprasani bisingo se tabo sini da pohor je social media ni bisingtike ara thangani bo subai tongmani jagao tabo mohaike jodi ba haimya sajaya puno jodi oba haike bo dukhuna kahangke bosok sung bahake phane bosang rogo sung bahake develop ngai malanyai tabongkha sung truk thangsang lanyani jora je saya suge no subalanyani jora tai sungka bebagno bigra bosama tai boskango tai saba haimya sayang nakho abon sung bahake pal klanyai oba haike jagte improve khlainai progress khlainai tebo kotor the oba haike subalanyai je sini tiprasani bisingo saksaya sugya
tongnai rong no sung tebo bahai ke develop khlainai sung sarinai sajuklai naithoklai kaham kwrwngkhe tonglaiman abo jo sung wansukmani nangmani tini osebanja paile sinai je tai chobanani mathakla sinai rang chobala khangke rang serai bera khailayu apti jawan sokla sinai sini bwskango tebo hamya saya tongkhu abo hairongno sung bahke sobai malanai hingke sung je sinai nungnai je social media o tongnai borok tapo jora sung siu hnibo gosilani nango yen jinis serai hninai kintu sung siui phage hangke tabok tangai jara kaham samung tangnai borok tangai bera sarmani na bonongkha increase sekhaidi bonongkha ekdom sabasi jerdi bonongkha ekdom encourage sekhaidi us bolai di bono boro phan serdi jate social media tike bono kok kaham se kok sadi jate bini bekha sandi khlanyai otebo onyo borno subai mangthang abose sungsurinani nango buji sapono hantang angle da pohorno hangke bona ang je ishorni thakeno nungani nango tang bono khulumnani se musungo je binio obodan kebo kuno suimangla tai da pohorno bo ang obono konyani musungo sung chikon samung khlanya thangka hangke busuk se deramung phai ang nijibo practical ang kisem isa chibun chikon samung khlanyai ani kebung phaja tai ani je prothomalo tang saglak tai da pohor to aseke je samung kotor romi samung khlaimani obongkha belai kheno wanamani sinja sung hamya sayawo baksa nanya thanga hangke takhu bukhurokno khobor tuibar kol horjin se baksa naiphinai rok groi tini o sanjana je da pohorni bo tamonongni boroda klakhina sudu sanjana chimiya da pohornka agini simino onek saya suya bororno bo subai family bo social media tekhe nungrani nangu tai obahai borok sara walni bisingo borok munusuni bisingo norok kojona borok tiklaiman abo kisa wansokai tong khazan taptai bu jong tai sinoti prasa hanche mosum sasa tong zamani o mosum sasa tong jagase tini sini da pohor ara ke subai tong jaka hangkangke omongka belakina rangsa khani manusung sini tiprasani bisingo mohai borok subanai borok je ishor hake bo ara subai bo saya ningya karinai nok nukungni bagai aso wansuya woi bo haimya sayani logi mangse mohake help khani sa tongmani bagai angka hno da pohorno je sini tiprasani bisingti puno bono kaisa obahai ewa tharnani musungo je bongka sobse sini tiprasani bisingo sirsto sobse sini tiprasani bisingo sobse borok kaham tai hamya sayana subanani bisingo bono sobse belai kheno agujak nai bono sini TTADC ni bising tipuno bono ewa dima khangke belanyo sanai obong khani koimung khadingke sung jotono wansoklaina je da pohorno sung bono sini TTADC ni government hoje tikepuno sung bono je obahai buni help haitani subathani sung bono ewa dei phungui makangke phainai bo bisodogo bahai sirai tebo basawan hmainai ang khasongu rangno sung jotona hamjago tingmu sung janija potija rangno mang ritrik lainai sung nijini songsarno bake increase khlaiman bake develop khlaiman aptimangno wansolani sung salthango salpai paileng tongu kintu da pohor ini bunyu suba mangse bini salthango salpayo mathuya masa engri tongnani bo nangu tai da pohor nang han he koipinai nanya ji sung je samung jikun mikon samung khlaima jagase bose kebeng mung phai hingka hingke tai nung je o samung tangmani o je aro thangai nang subamani bairang thung bengaluru thung hyderabad thung chennai thung nung aro hamya saya rong subamani obo nung o je hasakani bororongni thane hamari maya puno nung jeseka puno ayang sakani ishorung thung Shri Krishna Bhagavan thung nono jeska puno hisap ernai tai nona hamari ernai tai tapohor nung kaham keno wansognya dije boi hanai bo hananyo tamoke nini samung tangnai no nung kuni dino puno ta korodi nini samung no jodi nung korok hangke jara tiprasarungni tabuje subalai mungthung tai hamya saya wo khairulai mungthung abotebo sini tiprasarak teruk ke bagjanani sengnai
tai sini tipra sarok thangsangnani belai kheno tubnai tai da pohor nung sudu nini je bkhau family abo simini nung khlaikhani tai nono jara bororok hamari ria puno nono sakani mutaya tai tongairo jara ishwar ungtung bisungtung ba baba mohodev ungtung Shri Krishna bawang tung borok no jeske puno dromor nai arsibar nai ke hamari nai nung jeske puno sasanai karon tamgoi hingkangke nung asuk je hamia saya borok subamani aboni phol mananyo manai kai sing jotong thangja tonglaino tai phainai je hamia saya tongma jagarogo sing tebo truk subalaino rangkha soni dahnai lokhi dahnai rangnong khatei dulani belai kheno dai nangu tamukhe sing wansuna nangnai je jara shortcut khe rangno ajinani musungnai jara je faltu ke rang mani ganang khana musungnai bo bisiti ke khajang taptai bukjong norok saibo mani tongna nugube tongna je odromo khe rang ajinai rok borok kunu dino suksugi ko tongi mangla tai bini poribaro bo suk santi phaigla tai niji bo hanyo suksugi tong mangla sing saimani tongo orang pusang theng rangsai risang theng dalan paka nokung theng gari gorang theng sing thui thangkang hangke sing sabuksano salsa thanani nangu sing abo kahangkeno busina nangnai tai orang pusano sing lobung yaoi sing bini sini da pohor haje borok bai borokna hamjalai sabo saya suya tong bono khairogoi maya nana nangnai tai obo se nini logibo thanai je nung bunyo dromo kormo khlakya bunyo maya nangkha bunyo subakha abo se nung thui thangai bahanyo nung ayang masingo thangkono nung omoni phol mananyo manai kintu rangri rangsa irisa dalan pakka gari abrokle je nini naithok kanung sumorle nini logi kokhuno thangya khajang tabote bukjong angka hono da pohorno je sini tipra sani bisingti kono bono kaisa obahai ewa chernani musungo je bongka sobse sini tipra sani bisingo shreshto sobse sini tipra sani bisingo sobse borok kaham tai hamya sayano subanani bisingo bono sobse belai kheno agujak nai bono sini TTADC ni bisingti puno bono ewa deima khangke belanyo sanai omtirno ase kotor khe belai kotoro thanglai oi jate sini bukum bara mistake jota borno hungu ngiya munchu ngi ase phakya hangke singjeske puno mungse moho jaga bul phaijago tai bul phaimani baino bo sing srengui bo phayu sing je pro bul phaya hangke sini sago sing srengmani bo phaimiya tai gyan bo ngimiya apagino o bul ngmano mong kakase sikasi sing abo wansona nangnai tai o bahkino wansokdi je sini bukum bara singno ma halanyai singno ma salanyai singno ma phunuk lanyai singno ma walai lanyai singno thangsa ma tonglanyai nibo nangnai oba hakeno sing wansok lainai sing bukum bara eseti prasa sing mosom sa tonglai mani no sing aso kotoro thanglai oi nakar sanlayei nakar layei nakar sanani jai nakar naise tebo kotor ni sajanani bo nango obani koya tai sungjotono kesang ka tongoi jate sini o je tipra sarok bake sung developing man bake haimya saya bake sung sini digra bosani puno sung bake o haimya saya bake kaglai tonglai man abno sung wanso mani sung sak ken charung teng বহু disease ba ro kotor no sung samna khainani ba doctor kotor waina janani sinti pasani bisingo onek kering honi mano abon bagini sung nango thangsa tai jotoni help nango oma hanyo nango subasu sung jotono jonogwasike subasu lai tongakengke sungkunu kirinani nangya jeo hamya sayang ithangpono abo sung kahangko wansonani nangnai khata bailadi khata nangladi sung tiprasa manglani nyu somoyo nakar masalanyai nakar marlanyai aba ase kotor nei ta wansokdi ba ngnai abo jate sung sinani bagase nglani nango abo sung bokhaw wansonani nangnai tinini baga asano siteng nor song kam toni suruna hambai tai kulumbai